Azul, azul, bonjour, sslam Ṛebbi fell-awen, anda tebɣum tilim. Nebɣa kan ad d-nawi lexbar akkin s lɛejlan i d-yennan belli neḥseb la protection civile neɣ les pompiers neɣ iɣallen n usellek, ṣṣbeḥ-is n wass-akini n 3 yebrir 2026, ma drus xemsa tkeryas i yerɣan di tama n Tala Ɛellam, rrif n temdint n Tizi Uzzu, rrif n Buxalfa. Ur d-nenni ara d acu i d-yeḍran, amek i d-yeḍra, tenna-d kan belli tikeryas-agi rɣant, tella yiwet gar tkeryas-agi neɣ d tayeḍ, tenna-d tinna terɣa kan à moitié, ur tuqim ara. Donc, voilà d acu lexbar i d-yewwin. Ma bɣiɣ ad wen-d-ssekneɣ ass-agi amek i d-tewwi la protection civile, tenna-d belli, donc, amek i s-qqaren, lwiḥda rraisiya, c'est-à-dire la protection, la structure centrale-ines, i d-idexlen ɣef lewhi n 4:54 ddqayeq ɣef yiwet tmes i yeṭṭfen tikeryas rrif n ubrid i ggarent di Tala Ɛellam, di temdint n Tizi Uzzu. D acu kan, times-agi-nni tesserɣ xemsa tkeryas, yiwet terɣa kan nnaṣef, ur terɣa ara akkit. Bien sûr, mbeɛd ḥebsen times-agi-nni i yekkren. Voilà, wen-iniɣ ass merbuḥ, anda yebɣu yili lḥal. Lmuhim kan, ur d-yegli ara wayakini s lexsara n lerwaḥ, donc d lmatériel i yerɣan. Winna, bien sûr, zemren imawlan-nsen ad t-id-beddlen, ama s l'assurance, ama s udem-nsen. Tanemmirt, ar tufat.